Chronicle khatna bung 13. Kiriath Jearim a kipan Pathian bawm lakna. Huchiin David in heutu leh makai chiteng, sangte leh zate heutute toh thu a kikum uhi. David in Israel kikhawmte tengteng kiangah, Hoih na sak ua, Toupa i Pathian ua kipan ahihleh mun chitenga Israel gam tengteng nutsiat a om i unaute kiangah thu i khak ding ua, loupa munte nei a khopite ua kiang ua i siampu leh Levi mite om, huchia i kianga a hong kikhop khawm theihna ding un. Huchiin i Pathian uh bawm i la kik nawn ding uhi. Saul hun laiin i na zong kei uhi, a chi hi. Kikhawmpi tengteng in huchibangin i hih ding uh, a chi ua. Mi tengteng mit ah huai thil dik ahi ngala. Huchiin David in Israel tengteng Aigupta gam luita Sihor akipan Hamath luita chiang phain Kiriath Jearim akipan a Pathian bawm va la dingin a mite a kaikhawm hi. Huchiin David Israel tengteng toh Baalah, huai bel Kiriath Jearim ahi, huai tuh Juda gam ahi. Huai akipan Pathian Toupa cherubte tunga tupa a min lohna om va la dingin a kuantou hi. Pathian bawm kangtalai thak in a pua ua, Abinadab in akipan a lakhia ua, huchiin Uza leh Ahio in a hawl uhi. Huchiin David leh Israel tengteng Pathian maah a hattai tengteng un late, kaihgingte, pekging gui sawm neite, khuangtate, dak khutbette leh pengkulte toh lopna bawlin a om uhi. Huan Chidon buhchilna phual a hong tun un bawngtalte a kisuih man un, Uza in bawm len dingin a khut in a sawka. Uza tungah Toupa hehna a souta a, bawma a khut a koih ziakin amah a hihlumta hi. Huchiin Pathian maah a sita hi. Toupa Uza tunga a puah khap ziakin David a lungkim kei hi. Huchiin huai lai tuni tanin Perez Uza a chi ta uhi. Huai niin David in Pathian a kihta a, Bangchiin Pathian bawm in ka tun thei dia, a chiin. Huchiin aman a kiangah, David khopi sungah bawm a polut kei a, Git mi Obed Edom in sungah a polut zota hi. Pathian bawm bel kha thum Obed Edom inkotte kiangah in sungah a om a, huchiin Toupan Obed Edom leh a neih tengteng a vualzawl ta hi.